Hello papagayam! Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sa balimanan na compilation, di may sagot kada kayo. Ngamsakbay na kablawan te pa ni Berlinda Ortiz, Adela Vergara, kani Rosie Dakayanan, di tamayantok tarlak. Intay nga ro dandanggan ti part 13 compilation ti drama Amanang Biyana. Intay nga ro dandanggan ti part 13 compilation ti drama Amanang Biyana. Tintay drama itakat manipod kani pagayam tayo Zeni sana pudpudno anaga. Kastiman ti surat ni pagayam Zeni. Dear Manang Biyanang, adanay lepas ko a kurso. Nakapasaak pa'y iti board exam. Ngam si madutak nga gaplay iti trabaho. Gaputa pasig a big time dagiti na boyfriend ko. Tauray saan na gwapo, basta ado ti kwartana, awan ti palabsek. Rugyak nga ron, ti agsalaysay. Nagpintas mo ta cellphone mo, Sene? Kat syempre intan jay nobyo. Tay baro amudal day ta. Kun nginginaan day ta. Sagmamanungay day ta. Basta, adu aribo ti bayad na. Apay, gatangam? Di ka nagarapaap tawan mo't pagbayad mo, Inga. Kaya't kumitla amaamuan. Ano sagmamano? Ay, nasaan na masapol? Tamang ano nakarkaro, amatay ka iti apal no mamuam. Anya? Sige, panawan ka pa tanay. Agur-ura dyan, nobyok. Agkita kami ngamin ita. Aw! At iti kwartam sinay hanay. Thank you manan, my honey. Ay na, iso alam na lab ka kat nga uray pangit ka. Tasan ka na imot. Ay, gapaw tayo ayatan ka, mate. Nakarkaro pa iti panagayat ko kan ka, urli, my honey. Lab na lab ka mat nga uray pangit ka. Ay, agyamanak Angin, mabaling ka di mo sang kaibalikas dita. Pangit! Tanagalas adenggain, may lam. Ay, sorry O sige, saan ka nga uyawan? Ibagbagak lang tagpaiso. Ay, kahit sa dino pa iti kaya mo ang papanan. Ay, nabanog ako nagpaspasyar, honey. Agawid tansan. Okay nga raw. Itulog ka di balayaw. Senay, imawag di kapsat mo ijay abroad. Damdamagan na no nairugi mo nga inlakad dagiti papilis mo para abroad. Ay, ibagayo ta saan pa'y lang, nanang. Idi pa'y lang amayin nga magbag-anakin ka nga asikasuo mo dagiti papilis mo. Biyana! Ngam di ka matagkirain. Ay na, nagrikat taga abroad. Ay di ka katagyaman, tada di kapsat mo amang tulungkan ka. Di mo matngarod ipakat tinadalmaw. Nakaturpos kay ti kulehiyaw. Nakapasa ka pa'y iti board exam. Ngam di mo mat i-apply. Sayang tinadalmaw, Sinay. Agtrabaho akto ka di. Saan pa'y nga ita? Ubingak pa'y mot. Ay nanakaw, nagpardas ti panaglabas dal daw. Amangan nagbalaw kan taon, ngam bakit kagaya man? Kat di ka pa'y naka-apply iti trabaho. Sayang ti kwarta abinusbus mo anagadal. Nanang, saan nyo na problema ti pa nagtrabaho? Saan dak nga obligaan ngagtrabaho? Ta obligasyon nyo kas naganak ti mang paadal kanyak. Ta anakdak. Ha? Ay, baribar ti pa nagsungsungbat jay anak mo nukas jay amabagbagaan. Ay na, anak mo day jay bakay. Iso nga samte ugali na. Wan, ngam di na kayat ti pakuriktar. No anya ti amuna, isaw ti sursurutan na. Talaga kasta Mapilit mo nga raw no talaga adi na kaya tagtrabaho. Una, ngam sayang jay nadal na. Ay saan ta ubing paay? Awan pa'y siguro timod na ngagtrabaho Kan may sa ure awan trabaho na ta dami ta kwarta na. Kwarta tinubyo na takasanaw, mahilig itibak ng anubyaw, tapno adda pagkwartaan na. Unay katikas ta pa nagsasaumon pilit. Anak ta ni Sinay. Iso arumbang la suportaran ta iti amin aganwat na. Nga oray maday, ter aramidan na.
Anya ti madingar aramidin na ya. Ti pan nakirelasyon na iti saan agwapaw. Iso nga rumit ti ayatin na. Ay, ayaten nga. Saan na nga ay ayaten day kay? Kaila kwarta na tinayat na. Biyana! Nakapimpintas di anak ta. Imposible nga agayat iti kaskin ni Urlay. Ay na, ano ti kasta bakait? Apay, nagitila na pintas ken gwapo ayat at dakarmangan na nga agayat. Uray mo't nagiti awan itsura na. Pagkukwartaan na laday jay alalakay. Kasmatla iti mo na anubyo na iti Lakay abak nang. Ngam iti na ibos ti kwarta jay lakay anubyo na sininaan nan. Iso nga amu konti style di anak ta. Nagsweldo kan, Orly? Sampay nga raw, may lab. Intong lunis pa'y laan. Anya mo, daytan. Kanayon ang madili ti sweldo yung. Ha? Di ka pa'y laumikat ijay. Umakar ka laangan iti sa bala kumpanya pagtrabahwam. Ay nang, napintas ti saad ko iti kumpanya nga yang kaw. Sayang no panawa. Kakaiso na ang imatuswil daw. Unangam magkaradilay mati sweldo yaw. Asino mati sana masuron di tangay. Apay, ada pangaramata miti kwarta. Kada Ay, kanayon nga da. Sapay da kayat ko agatangan. Andan yo arrival ala ko di gayam ko abagkan sapatos. Kayat ko dagi jay mayat ta original. ay kagatangan ta alam. Ha? Adda kwartam di taaya. Mangirwar tayo di bangkaw. Ha? Lukas ta, adda pa'y kwartam iti bangko? Manungay. Basta day dulduling ko, ha? Apag balay tanto nagasawa, ta? Ay, o sige nga Rod, inta mangirwar iti kwarta. Tapno manggatang tanti kayat ko. Nakaap-apal kasi ni. Manipod adda boyfriend mo. Magatang mo amin na kayat mo. Kasi na, barumanan tabagkan sapatos mo. Ay na, anyat serbiti kinaseksikan kinapintas ko ngay. Nujak aramatan ti utek ko. Ha? Iso asi kaingga, usaram mo ta utek mo. Ang dami tsuram. Jay big time ti pilyam. Ananwam ti gwapo na wang makwartana. Oray la kay wano pangit ditan. Basta da kwartana mayatan. Sene, Practical ti biag itan ingga. Kitaan na ka. Oray saan ang agtrabaho dala ta kwartak. Tangamen, us-usarak ti panunot ko. Oray saan mo nga ayatan. Basta big time, sige kiti. no kasta. Di mo ay ayatan ni Orly a boyfriend mo, Sene? Ay ayatag mo, ano da kwartana? Ang amnawan maitad na, kagurgurak. Anya! Ingat, Uncle! Inga, asino jakin lugan iti daychay? Nagpintas mga luganan, nagdakkel ka nagsilap. Ay kwa, lugan ni Uncle ko. Ha? Ni, Jacqueline pagarup nga dagayam uncle mo big time. Kadwan nagkapoy di abroad, balikbayan. Barawan no balo. Kwa, balo, Sene. Ah, talaga? Ay, anya trabaho na ngay. Pensyonado na. Ay, kastaya? Ay, sayang. Jak na sangbot. Di kam nagamam mo. Pimanaw matan. Agsublin tumanen inton bigat. Kapsat ni tatang mo, ano ni nanang mo? Kwa, kabsat ni nanang ko, Sene. Ah, kastagayam. Ay, wan, di kan samo nagawawi. Dani jay lugar yung inga. Jak masango. Makumikumak iti trabaho. Agawid aktong makaurnungat, Sene. Mapmapanmat ngamin iti abang ko ti masusweldo. Nagngina mga minti abang mo dito eh. Kung nagalas mo ti bala pag nanagdam. Ha? Ay, awan mat ngamin ti masapulak analaka. Daytoyen ti kalakaan a boarding house, Sene. Mabigpit ko day tiyan lugan na. Tay lugan niya uncle ni Inga day ta nagsardang iti batog ti boarding house na. Ay, payman, asit gakman ki de. Excuse me, sir. Sika di uncle ni Inga? Ay, naibaga na ngamin kanya kidi kalman nga uncle nakakano. Pudno?
Uwan, apay kadi. Ay, awan, kaya't ko lati makiamamukan ka, sir. Ay, siya gayam ni Zenny, gayam ni Inga. Nice meeting you, Zenny. Mabalin ti umay dita boarding house ni Inga, sir. Umayak kumamo makisi istorya kada kayo. Sige, umay ka. Sini, rumor kami kini uncle ko. Uray agawid ka kahit. Inga. Bye-bye, no kaya't napay ti makisarsarita ka na ta. Inton mabinsan ng terror warta. Winmat ngamin, Inga. Anya ka mat. Kaya't kung aron mo ti makisiningad ka ni uncle mo. Saan ka di, tata? Uwan. Day talaga yan. No problem. Man nakigayo makmat ka. Ala, nagmisuot mo ti napimanaw ti gayam ko. Awatam latante ka nagakseni. No mabalin nga bin kat di na kayat amakiin na yatak. Kagura na no makisiningag iti chicks. Anya? Patpat na ng ambiente ka na ka. So, medyo agimon no kwa. Siyak lang kami ti close nga uncle na. Kastagayam. Tata, ada ka din nobya yo? Ha? Ay, kwa! Awan pa'y, aksap-sapulak nga ron. Ala, eksakto. Agpadata. Agsapsapulak mo ti true love. Hay, awan ka di pa'y nubyom. Adangam i-break ko no bigat. Tadyak ay ayatan. Jak kayatan ti ubing anobyo. Lakay ti kayat ko itan. Ta sigurado adinak to isukat. Sini, no kayat mo, agsarak ta itirwar, tayo dyan ti pagsaritaan ta. Agpaiso? O sige, kayat ko. Anya nga oras, ita ka din. Nagkapuam sinay, parbangunan Inawagak ni Urli itay, ngam ko na namatasan kayo anag kuyaw. Sinina akong day dyan lalaki. Nay, apay ngay, nagapa kayaw? Narigat mo tanog pampamarangak lata na kanayon. Diyak ay ayatan day jay. Sa bali itan tay ayatek. Anya, no kasta, nakasapol ka manan iti sa bali aboy friend mau? Talaga kasta, balasang akmat. Anda karbangak nga agpili no asino ti kayat ko apakiboyprenan. Kan at least, sininaak pa ngay muna ni Orly, sa akto na kiboyfriend manan iti sa bali. Ay, anyan anak ko. Naimbag nga oras yun, tata. Nay, apay nga ngagsangsangit ka dito balay orlay. Maya ko magpatulong ka na kayaw. Ngaming kasi nilana ni Silay. Ama mo ka nagbasulak ang kana. Intag ko maami kaya. Ay, ipag-asim barok. No, niya ti pangadeng ti anak ko ako, respetuam Mga mintiyan mo ka nagkurangag. Wanong nagbasulak. Kalamilat ng imbrinak. Ay, kaya namat siguro ati maki-boyfriend iti gwapo. No, taraon ko mabarok. Nauman iti tinunaw. Kaya namatay sinigang awan o adubaw. Ay, barok, pasensya ka na. Ay, ngamdya mabalin na kontrain ti desisyon ti anak may. Iso nga awatam ko matigasat mo kan kwa na. Kasimot ni Urli ano kasta lakay. Awatan na tigasat na. Talaga kasta ni Ayat. Tay kunada nga rodain. Awan ti forever. Nauma siguro dyan nakta itinalaad. Kaya namatay gwapo Gwapo jay boyfriend na nga uray lumakay. Ti kunam kit day, nabakbak ng siguro day jay alakay ngam ni Urlay. Iso nga insukat nan adagaw si jay nubyo na. Wais ki di dyan nakta. Bilibak iti kinawais na. Kas jay ati babae. Amo na nga usarin ti panunod na.
Di na pa'y lamang mo day siya alakay ngam nakirelasyon na dago saan. Agam amudan tao, kabayatan ti panagnobyo da. Ngam apay nga taakas jay. Ah, Binilin na tamot jay anak ta. Adita ka no ibagbaga iti oray asinaw ti may papan iti relasyon day ti day alakay. Kang runaan ka naw adita ibagbaga kiniingga. kay nangagmumu jay imbaga na kadata. Saan ka no akayat ni Inga ang makinobya di ulitag na? Kanakan na lang mo't niingga. Apay nga'y aparitan na ang makinobya ni Carlito. Kumaano anak na. Basta tumpalan talatan timbaga di anak ta. Di mon pakibyangan da kita. Ulit ngay bagas ini, ha? Di mo ibagbaga ka ni Inga, di may papan ka na ta. Ta sigurado alapdan na ta. Apay ngamin adi na kayat na makinobya ka. Kun may sa ka nakamlaang mo't. Awan karbangan na amang lapad kun kay ti kayat mo nga aramidon. Ay, very close ngamin kanyang dahil jaya ka anak ka. Takasla anak ko na. Sige, tungpala ka amin nga ibagam. Aywan, aghahangmat ng ti cellphone ko. Gumatang tayo ti baro. Anya cellphone ti kayat mo. Ibagam tagatangag. Oray nangina? Wan, basta ka balak lang hindi. Ay ayatan ka sa hindi. Amin ang hindamam. Ibay ko. Basta ikarim adinak to sinaan. Wan, promise. Saan to ang mapasamak dayta? Sikan ti final. Sikan ti pakiasawaak. Ti pakikasarak. Kaano aya nga ikasarnak? Ha? Ay kwa. Ito no may atawan sa hindi. Tabisiak pa'y lakadag ito. Nukas na. Napan ijay mol ni Seni, nana? Wan, Inga. Ijay mo, timbaga na papananda. Adda ka din napatag nga ibagam kwa na balasang kaw. Kwa? Adda, nana. Ngam agsubli aktulangan. Kat agyaman na. Adala, nabayad akong ti cellphone mo, Zeni. Ay na, agyamanakmanan Carlito, honey. Ay na, arakupan ka man nga ka ni Digam. Awan babay niyo. Ha? Ay, Inga, kana. Di nakawagan iti kaanakan. Ha? Ta saan apod no dayta? Aga-agaw ka itinobyo, Seni. Anya anobyo nga ipagpagamat. Mabainak nga agiskandalo dito mol. Iso ayak kayat apig sa antiboses ko. Agsinatan, Carlito. Ay, sus. Carlito, anya ti kaya tasawan tayo ito Sorry, ang punutin paganinga. Saan ko akanakan? No di kat ada relasyon mi. Anya? Ang di ka madalagan, tas ikatipilya ka. Patsya ka din akong kayat ni Inga. Iso nga ituloy tan tinarukyan ta. Nakasaritak ni Inga agayam mo. Sakbay ang nagawid ijay lugar da sinay. Inagaw mo ka na, tinubyo na. Ay, saan man nga gararamid iti sa uday dya babae? Tay din niyam amuna ni Carlito kanyak. Imbaga na nga uncle na. Di na imbaga anobyo na. Basol ko nga ron. Basol na ata di na imbaga tagpayso. Kat apay, di ka agbalaw no apay ngayon limod na anubyo na day siya alakay. Ha? Apay ang masapol nga ilimod na anubyo na day siya no awan problema. Di kay maawatan. Amangan mo't no adda ilimlimod day siya alakay. Taapay nga inlimod dati relasyon da kininga. Ha? Di ka madanagan. Taurian niya't mapaspasamak. Di kanto sinaan, Carlito. Sapay ko mga rod, Zeni. Ikari nga ipay ko amin nakidawam kanyak. Agyamanak. Ay, agkasar talangan. Tapnawanan ti problema. Desidido ako na makiasawa kan ka. Agyaman na. Agam sampay nga ita. Tinasayat, santa pa'y lapagsarita, ti may papan iti day tabanang.
Mga takit din, tanay lumami. Ulat po, Paigal! Sa bali man ng di babaeng Carlito! Ha? Sino di tabakat? Ay, kuha! Mapanakon! Ha! Di ka tumaray, Carlito! Ha! Carlito, mabitlang! Urayan na! Garanggan dyan ka, babae! Hindi ka ginasunutan! Sumapol kay Tibaro! Saan ka tatadaanan ni dasawa ka anak? Tsaka mo nga dasawa na! Imbaga naman kami na may sanabalo! Kat! Namati ka mat! Anay ko! Balagan ka! Sinamon dasawak no di mo kaya't nga dadaka sa mapasamak ka! Wala na! Sinagon di asawa! Kastaw na yakigtot ko iti daydagundaway manang biyanang. Impagat-pagat nak nga rod ti baket nga asawa ni Carlito. Kat na ibabainak iti husto. Iso matlagayam nga inlimod ti gayam ko ti kadat relasyon da ken ni Carlito. Tasan mo't gaya mapudno abalo. Nabayag mata na saan kami ang nakikita kaniing gagayam ko. Tasaan na nagsubli iti lugar mi. Gapo iti day dyan napasamak. Nagpatulong ako ni tikapsat ko kat nag-abroad akmatan. Kat adak payla dito abroad nga aging gaita. Alakastan, to'y pagayam mo, Zenny. Ala pagayam Zenny, sa bali man na leksyon, tinaipaay dito kapadasam. Sana nasaya at timanggundawa ay itipada tao. Ta sigurado, ladingit, pan na kay babaen, kan malas, ti apitem to. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Zenny. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose pare ti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tagngina iti tunggal maysa. Nagapok ka ni pagayam tayo ateryo, tintay drama ita, sana putpunno anagan. Kastoy man ti kuna ni pagayam teryo. Dir man ang biyanang, ada ka kay suna nga anak mi iti asawa. Nga iso ti pa kay sentruan ti istorya agkan ka. Mahilig nga regalo ti anak ko. No adda kursunada na lalaki, regregalwan na. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Susi mo, atoy inyagan ka iti meriendam. Isardeng mo pa iti agwashing. Ha? Ay, alam Ma'am Lirma. Sika ati pagserbiak ko ma. Saan ka asika ti mang serbi kanyak ta driver da laeng. Mabalin ka di, susi mo. Lerma ko malatan. Ikataman ti ma'am nga awag mo kanyak. Respeto day takang ka, Ma'am Lirma. Basta ikatam ti ma'am nga awag mo kanyak. Lerma ko namlatan, please. Sige, Lirma. Isardang mo pa iti agwashing itilugan. Agmerienda ka pa. Agyaman na ka, Lirma. Oh my God, mapantay jay hardin. Agsangot ang agmerienda. Apay no agistayin ka ngaminan, susi mo. Ang awang makadwa ni nanang ko iti balay. Oo, di ayabamon dito'y balay. Ibagam taag na eden dito'y. Kababay mo't Lirma. Sanain. Ay, ni malang magayaman. Gawin na ka. Okay. Alam dito'y. Kagat-gatang ko day taarelo para kan ka. Ay na. Ado na yun, timay itid mo kanya, Lirma. Kababay na yun. Sana ang makasubsubalit ka. Ay na, baybay amday ta subsubalit. Sa anak nga agururay iti subalit. Oo, alaamon. Kan itad mo mat kininanang mo daytoy. Sakay-sa kayo iti relo. Dua relo dayta. Pang babae ta may isa. Ay, ala, nakababae. Alakit din. Kas kalasab sa bali. Regalok dayta ken ka. Gaputa nagsaya at kaunay kanya.
Madlaw na pa si kaunay iti driver tayo, Lerma. Nasingpad ngamin, papang. Naragsak ka sarsarita. Kan madlaw ananak. Kita iya. Amang ano madibel at tirig namkan kuana. Ha? Apay, papang. No bilang laang tagayat ni Susi mo kanya. Kat aklonak mat. Saan nyo ka di akayat? Tadakan ka, no asino tipilin atakin na yatan. No kasta. Kayat yun ni Susi mo para kanya, papang. No iso ti kayat mo. Kayat ni meten iti ina. Antay ta. May plaster ko. Tika barbaro awasing masin tayo, nanang. Ay, kaano la idigimatang kay ti baro arifta. Ita washing machine manan ti ginatang mo. Saan mo ta siya tigimatan? Kasino nga raw? Ni kadiduna. Saan? Ni ngay lirma. Day amaw. Manan. Nagadon tinayt itad ni Ma'am Lermaken ka. Kanuray siyak. May ramraman nak ngay kay kanna. Nasing petak ka nung aming kadakwada. Abangan mo't no da sa balya kay papanantararamidan na kan ka nakaw. Aw? Nataer ka. Maya titaktakder mo. Iso a posible ti bagbaga. Mamati ka mat. Ba lang dalirma? Kinsa anak mo lamay kariti pamilya na? Ang no bilang lang. Kaya't mo ka day. Ay na. Imposible mo ti pagbagayo. Dinto mapasama ti pampanunutin yung nanang. House! Nabayag ka din tinubyang iji abroad, Susi mo? Nasuro mga upat atawon na ijayan, lirma. Kano nga iti plano yu apa nagkalaysa? Agurnong kami pa, Anyamat nga iti nakitam ijay nobyam, Susi mo. Siguro, nakapimpintasan niya. Kan nasingpet siguro. Kan siyempre, nagagat na nag-abroad. Uwin, lirma. Narigat ti long distance nga ayat mo, Susi mo. Saan ka mailiw kan kwa na? Ay, kaya mailiw mo, Ngaman niya ngay nga raot. Aganos kami, talaga kas na. Tano may saganaan mi, matibok lang minto a pamilya, lirma. Okay. Amo, apalak tinubyam. Ngamin, nakatumpong iti lalaki amang ipatpatag akaskan ka. Maulawa ka. Isagdang mo ti kotse. Ha? Ma'am. Okay ka kadilang, ma'am. Maulawa ka talaga. Insanggir na mo tibagi na kanya ako niyam. Ma'am, ipangkan sa ospitalan. Saan? Gagangay na siguro nga ulaw da ito. Iturog ko biit. Uray 10 minutes. Sige, ma'am. Ay, si makit ti ulo. Pakiilot man ti ulo. Please. Nagsakit. Wait, ma'am. Wait. Nay, nakapasyar ka mo dito'y nano mo abalay may Ma'am Lerma. Wala na. Resdik ngamin ita. Awan gayang bubi dato'y balayo na. Uwan, ma'am. Ay, pasensyaan yun to'y balay may. Talaga balay tinakurapay. Sige, bayan nyo. Tapapintasot to'y balayo na. Ha? Pasiminto tayo. Kan paikan tayo iti bubi dati atap na. Ay, kay tama ka anakan. Ang mga no masulisog ka. Yang kalmay. Ay, sus! Nakita ko jay amom. Uray, sana napintas. Ta napintas jay balay na. Adi pa'y trabaho ka negosyo dia. Yang kalmay. Nataar ka ngamin ngay. Ay, sus. Amin na babay makakita kan kakat. Sigurado nga akras dia. Dami nubya ka. Ada pa'y la komunikasyon nyo ay kaniduna. Kay Wayne, nga mamano at istrikto mo ti amo na angkan. Hay, kitama ka na kan. No adya plano nga makirelasyon iti sa balay. Was-wasam pa iti relasyon nyo iti nubiyam.
Awan may sungkarado dok ko kung lirma, Uncle. Uray na buyak nang. Kuway, basta ni Dona ti ay ayat, ha? Agawi kay ti mabit, Dona. Uwin susi mo. Kailiw ka una yan. Uri siya ang raud. Agkasarta kay din sumang pakan. O sige, kaya't kumatan. Di kan tog subsublit ta brudain. Umdas mo turnong ta siguro na pagrugyan tay tinegosyaw. Mga lakay ti passport mo, susi mo. Siyak ti gastos. Ha? Apay mo ti paspor, Mike? Agtur tayo di balasiw taaw. Siyak ti taya. Anya? Agpaisaw. Wen, basta asikasumon dagiti requirements mo para iti passport mo. Basta siyak ti makaamukin ka. Aginanata pa'y diti hotel sa taagpasyar no madamdama. Sige, ha? Uray dito yung sopa, ti pagida ka. Ay saan? Agkukot ka dita, taababa ti sofa. Nalawa mo ti kama. Ay, kwa. Susi mo. Hindi ka babain kanya. Ay na. Mariknak matkit. Adamot panagayat mo kanya. Mabain ka na amang ipod no iti day. Ay, Lirma. Ay, ayatan ka, Susi. Ay, Susi. Amok amabain ka lang agdaton kanya. Ay, kwa, saan? Ladingitag? Namawan mo panagaya ko kung ka. Nagsakit matanday ta ngayon bagang. Sorry, ha? Anda mo nobya ka? Ni Dona, ti ayatag? Nanam ay tibiyag mo iti dinak. Ladingitag? Dakabalan, ngalawan, tinubya. Agkasar ka nun ni Susi mo, iha. Si magpatgaya man tinubya na. Agkasar lang. Apay nga roda ka sa tilangam. Di mo kaya ta mga asawa, ti driver ta? Ay, masurunak lang, papang. Ngamin, ado ti utang ni Susi mo kanya. Aniya, katsingiram Talaga kasta ti aramida, papang. Ha? Sino da ka di? Ni Susi mo ti masapul ko. Sana si ka. Ha? Sumar kayo, ma'am. Oh, aday ka. Nakalista amin dagiti utang mo dita. Ha? Utang na? Wan, bayadam amin dagiti hinuthot mo kanya. Anya nga hinuthot mga ibagbagang mga Lirma? O mahinuthot ko kung ka? Basaam ngamin dagita nakalista aday ta. Dagiti mo iniintab mo kanya dagitoy? Jak intad dagita. No di kat impautang ko. Ultimo tinagastos ko anang paripir dito'y balayaw. Bayadan nyo. Awan ti libre dita. Kastamit ang ti ginastos ko idinagtor tayo abroad. Bayadam amin dagitay. Oh, nakasurat amin ti total ti utang mo. Anya? Idarum ka no di mo bayadan dagita. Kat, nagbayad ni Susi mo, Teryo. Kaya apay ngay, kapilitan tagdarong mati anak ta no di nabayadan. Ay, pimanaw lakat nga rudan ti driver tayo, lakay. Mabain siguro. Adamat labasol di anak ta. Taitid namat ngamin, ti kompormila ditan ken ni Susi mo. Katawan mati nagkinaawatan da. Huwag nga rod. Naasam amang regalo, ngam agsingir mat iti utin. Ay, kababay ti kasyay nga ramid na. Ay, kapilitan nga agsapul tayo iti kasugat ni Susi mo. Kas driver. Lukas tayo saan, di ka nagsubli ti trabaho? Sana eh. Tadi na mapalubosan ni Dona nga agsubli jayay. Ay, katwa na insan. Tamaan kiti pikutan na kadyabalasang nga amom. Mayaw awanton ni Dona Nubia. Sa makidin saan? Tanima Dona ti ay ayatag. Ay wain, mapangkakit di agaplay Wan ko mga rodin san. Hanggang tulungan naman. Yam muna kiti sigod nga amom. Sige, mabanta di balay dahin saan. Well, ma, iso ni Gino. Kasinsin mo itla ni Susi mo. Iso timang sukat ka ni Susi mo kas driver. Gino, iso ti anak ni. Naimbag nga orasyon, ma'am. Kastamit kan ka.
Awan pa asawam. Awan pa'y ma'am. Di nakawagan iti ma'am. Dapapakan mamalaang ti awagam iti sir kan ma'am. Ngam siya, jak kayat nga awagan nak iti ma'am taubingak pa'y. Para laang kadag iti babakit dayta. Ha? Lerma ko namlatan kanyak. Nalawag. Ket uwan no isote ko nam, lerma. O sige, sapay ko man, tama ipasig mo at agos ti bagim kada kami, Gino. Di ka ko maagbabain. Nag-shopping ka mo, di ha? Anya, taginatang mo. Sapsapatos sa amat na kita. Uwan pa pang, itad ko kinigino. Tarut-rutan di sapatos na. Ha, Igatangak pa'y iti pantalon kan bado na. anya na kita? Ilakom, uno itad mo kan kuana. Itad ko, papang. Kita ma. Amangan, no adan to manan di mo magustuhan kan kuana. Kat singiram to manan, dagit itad mo. Ha? Ni papang mat. Tila ibagbagana. Awan kastag sigurado. Tani, narikatan. Kenapa nga ik-ikam ni Gino? Masyanak lang kan kuana, papang. May sadya sapatos na. Kandaan dagiti kawis na. Gino, at iti sweldom. Ninayunak dayta. Tip mo kanyak. Ha? Agyamanak, ma'am. Lerma ko nam kanyak. Di nakawagan iti mampunak mo. Ha? Gino, madamag ko man lang. Ada ka din nobyang. Uwan, lerma. Iso na lang, ta LDR kami. Ta dayo ti lugar da. No bilang makakita ka iti kasukat ti nobyam. Nakasagana ka amang i-break kan kuana. Ay, saan, lerma? Diyak kabaylan na sinan ti nobya, tayo ayatag. Nasingpo nga main. Baknang ka di. Saan? Pada ka na kurapay laang. Apay, di mo kaya't tibak ng anobya. Sana marukot ti ayat, babaen ti kwarta, lerma. Apay, di ka mailiw iti nobyam. Mailiw ka. Kaya't mo tamapantay di lugar da. At damat lugan nga aramatan ta. Iko, kababain, lerma. Di kagbabain Gino. Ngamin, saan kan asab sa bali kada kami. Nang runa kanya. Anya? Agsagana ka, tainton bigat. Mapantay di lugar tinobya. Anyat aramidin ta dito resort, lerma. Dumsa agtapay laang. Agpalabas ta itirabi dito eh. Ha? Ayun gayam. Ati oh. Kabarbaro kan ninginaan arilo. Sing-sing kan kwentas dagitoy. Para kan ka. Ay, ala. Awan mo't pagbayad ko kadagita, lerma. Saan mo abayadan? Itad ko day takan ka. Libre. Anya? Kan adatay saan amo usar ang motorsiklo ijay balay. Nakitam day jay. Uwan? Kukam ton day jay. Kan adun tupay ti itad ko kan ka inton makaawid ta. Kan mapantan to ag shopping inton bigat. Gatangan ta amin akayat mo ijay mall. Ay, kut sige Sikat ni makam mo, lerma. Madanagan akteryo. Tila mait-itad manen ni Lerma iti driver tayo. Inted na pa'y gayam tay sigod ang motorsiklo na. Di na madlaw susarinin. Madadahil lang no sana mausar. Iso abayam no intednan. Di na ko mainted day jay ta sayang. Inla ko na kuma. Oray impahulugan na kuma. Ay, binagbagantan. Ngem ipapilit na matiam muna. Adda nga tanagkinaawatan da. Diyan mo. Abay, inaram nga ta ni Gino, ti anak ta. Diya ka mo tinasayaat. Kasarita tanto man jay anak ta, lakay. Sir, ma'am. Alaan kay kumani ng kaninong may ton kasarmi tinubyak. Ha? No kasta, agkasarkan Gino. Uwan, ma'am. No, manugot kayo ang agbalin aninong kaninang may. Sir, ma'am. Awan problema iti dayta. Kayat mi, Gino.
Anyat pagdabdabugam dita, Lerma. Awan pa'y limpyo lalaki. Ah. Asig da amin nga ulbot. Ha? Aniya. Kunak man no sinaamon jay nobyam, Gino. Ne, awan mo't imbagbagang akas ta, Lerma. Nagadungin inted ko kan ka. Ngam pasakitan naklagayam. Amom ngay ayatan ka. Ngam apay ngay ang mga sawa kan iti sa bali. Apay. Ne, awan mo't nagkinawatan ta, Ma'am Lerma. Bayadam amin dagitin inted ko kan ka. Di ka matanagan, ma'am. Isublik amin nagijay. Kas makita, mate. Awan apulos ti inusar ko ngayon inted mo kanyak. Nakadulin amin iti silid ko. Ken pati motorsiklom, nakaparada iti garahe. Jak inus usar day jay. Ken dagiti kwartangan inted mo. Atoy. Nakadulin lang iti wallet ko dagita ne. Oh. Ha? Adalis taak. Inlistak amin ngayon inted ko kan ka. Siguraduam ang maisublim amin. Adamo listak, Ma'am Lerma. Inlistak amin nga inted mo kanyak. Ha? Ha? Siguraduam nga agtali tilistaan ta, Gino. Una, ikumpara ta ti listahan ta, ma'am. Ulita, may subli amin kan ka, dagitin inted mo kanya. Iya, gustong ti panagsangsangit mo. Kaya nawan ti rumbang asangitam. Tawan mo ti relasyon nyo ka ni Gino. Nasakit lang amin tinakam ko, papang. Kunak ano matinag tirik na kanya. Tanaga dun dagitin gintad ko kankwana. Ngamsaan magayam. Ikateman kami, hindi kasta ngaramid mo. Nagsem ka, mangirig-regalo iti kurso na alalaki. Tapno armen nakalang. Ngam sana nasayati kasta iya. Urayem nga isudat agdaton kan. Kasanon, makatumpong ka iti hut-hut alalaki. Awan, ibusin na ti kwartam. Pagyamanam, tanasing pedag iti nagbalin a driver tayo. Saan na ka ginundawayan? Papang. Saan nagaputa kurso na dam ti lalaki? Ket tila mait ited mo kanikwana. Nga uray saan kayo pa'y lang agnubyo. Saan nga amin na lalaki? Ket rupat regalo. Wano rupat kwarta. Laglagi po mo kumaday tai. Kasi ti Diyos man ang biyana ang dimngagmet anak ko iti pambagbagak kenkwana. Takalpasan ti namidwa pan nakapaay na, di na inulit ti naramid na. Aging nga damat la nagaram kenkwana, kat nagkasarda. Kat ita adaw pat nga apu kume kenkwana, kat naragsakda sa nga pamilya. Alakastan, to'y pagayam mo, Teryo. Nalakat sa paylakuma, tanaragsaka kanayon ti pamilya ti anakyo. Kastamutan dagiti apo koyo. Bueno papagayam, di taan tinagpatingkaan ti pakasaritaan ni pagayam Teryo. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Insurat wano inyornos para iti script kan drama tuy pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina iti tunggal maysa. Ti pakasaritaan ngayon tayo drama itakat manipod kani pagayam tayo Aloyda saan na pudpudno anagan. Kastiman ti kuna ni pagayam Loyda. Dear manang biyanang, kaya't kumanmat apay drama ti kapadasa kiti biyag. Bareng makaita di ti adal, kadag iti padak ngagdengdengag. Ada nobyo kakalugarak, nga may diadabak nang anamamok, jakon pagan ano ti sigod anobyok. Rugyak nga rod ti agsalaysa. Ay, apay ngayon sinanak. Anya tinagbasula, Loida. Awam mo ti madingay na ramid ka. Basta agsinatan, tahan kan ngay ayatan Roberto. Ay, apay ngay. Ada nagkinaryan ta. Ani patay lati mamagsina ka data. Han nga amin nga karek at matungpal. Ay?
An nga data tinay kari para iti tunggal maysa. Basta agsinatan, period. Nanang, asawaan dakon. Ha? Anyan, kasangsangpot mo pailaan, ngamday ta asawan ti bagbagam. Asawaan dak nga rodan. Ikasarnakan ayan ni Roberto. Han? Nireto te mga asawa kanyak. Ha? Sino aritaw? Diyan nga'y barbaro nga boyfriend ko. Anya? Ay, masaya nga anak, Marilita. Nga men, nag-break dagiti anak ta. Takasanaw, imbreak ka nume ngamin ni Lloyd adya anak kaw. Ay, jakman amo iti day di ababaay. Kalaat mo't ngamin tinaramid na. Sa ita, adda-adagos sa bali anobyo na. Kat asawaan da ka naun paray. Damag ka abak ng kanon sa ginang isukatan na iti anak kaw, Maray. Ay, jak amaw paray. Tayak pa'y nakit kita. Ay, masya na ka talaga iti anak kaw. Kanayonan ngagbartak, manipod imbreak ni Lloyda. Malmalday nga men, Maray. Ala, andi nga yung lakta paray. Tapatyak ang makailiw-liwag tumulaan. Ay, siya kaung tagkid-kid daw iti pasensya. Gapo iti inaramid ti anak kaw, pare Arturaw. Nanang, iso ti ibagbagak nga nubyok ni Reto. Reto, iso ni nanang ko. Ha? Naimbag nga orasyon, nana. Agmanuak. Naimbagmat nga oras mo rito. Mabiit la ang tamang isaganak iti merienda. Nagluto ak iti kamote kentugay. Ay na, saanan nanang? Di kayo lamabain. Day takit din tugtug iti idas da saryo. Katahan nga nairuam ni Reto iti kakasta nga merienda. Saan mo't, honey? Mayat kiti na kita merienda. Ang imsahanan, nana. Napsugak pa'y. Tanag merienda kami itay ka ni Lloyd J. Plaza. Kasta aya. Nakaumayag. Taumay ko kidawan ti pamalubos yo. Ta asawa ko ni Lloyda. Win ko na yun, nanang. Tama pa na kanon agyan ijibalay da Reto. Dayta no umanugot kayo, nana. Ay na, urehan na nga kaya, tsak matla ang timasurot, darling. Kas respeto, umay kalata ipakada iti inam, honey. Ay, katda kayo no anya ti pangedeng yaw, no agkasar kayaw, adda kada kayo dayta. Nay, apay ngay nga inyim pakimat amin abado mo nanakaw, agdalaw kan dito'y balay. Wen atay awid na kon ni Reto ijibalay na. Anya, nay, kunak man no agkasar kayo pa'y. Kasar nga. Baybayan yun data nga kasar na nang. Isumatla nga iso. Agkasar kayo pa'y nga umuna, sa kay to agden na, Lloyda. Hanak nga mabalin nga kasar ni Reto. Tahanda nga anal iti asawa na idi. No kasta, adda asawa ni Ritaw? Idi ngam nabayagan nga nagsinada. Nasurukan nga 20 years nga nagsinada. Ay sinaamlaangan. Subyam ni Roberto, taisaw ti Ni Reto ti ayatak tatan nanang. Anya. May mayat ni Reto tam maitad namin nga kayat ko. Baknang ka na siyang pat. Anya. Dudwa ta ito'y nagdakal nga balay mo, Reto. Kadwata ti babaunan. May katlo ti babaunan, Lloyda. Ay, adagayang babaunan mo. Una, Ay, mayat nga rod Tapno anak nga marigatan agtrabaho. Jakayat nagtrabaho ka, honey. Tingayat ko, agbalin ka a senyorita dito balay. Nagmayat mo tanan. Panawan ka pa'y nga ro dito balay, tada papanakwan. Sana bali, tada ti babaw na nakadwa. Manang imang, akin manok dagito nakapupok ito'y likod ti balay. Kat, manok ni tata rito Asino pa'y kumangay? Ha? Pangpalot sa dagito yung manok, manang. Manang kalaamanang kanyak. Kat madlaw mat nga inauna kang siya. Ni, manutawan mo na ya. 28.
Si Kangay. 28 mat lang. Ni, ang katawan ng tamad gayam. Anya nga bulan ti birthday ngay. Pebreraw. Ay, inauna ka nga roday ite makabulan ta Marso kanyak. Iso nga manang kaladta manang imang. Makabulan laang mo't. Di ka man manang amanang kanyak, ta makapasurot. Ni, ay, ngam, apay anya ti trabaho ni Rito? Naa, grabe ka man. Asawam, ngam di mo amo ti trabaho na. Nabiit pa'y ngamin nga nag-amam mo kami. Ngam nadlaw ko nga nasingpat, iso nga inaklon ko nga dagus Mamalot ni Tata Ritaw. Kasta ti trabaho na. Ha? Dayta timbakbak nang na. Iso ti pinagbalay na iti dakkel. Ken nakagatang iti lugan na. Ken adda pa'y nagatang na adagdaga iti agduduma a lugar Takanayon ang mga bak. Ay, kastaya. Ti ammom siguro, pensyonado niya. Ti ammom, adaw ti negosyo na. Ngam saan, manukla ang ti puunan na. Ken ti pagbakbaknangan na. Ay, jak laing pagarop nga kastagayan ti trabahom, darling. Wan, magsuswerte ka kanayon. Apay, maupay ka no kasta ti trabaho. Ay, saan matkit di? Awan problema. Ti importante, saan ka nga maibusan iti kwarta? Ay, dahil ti santo ang mapasamak. Maibusan namin na mga opisina. Ngam siya, saan? Ikanak man nga rod iti kwartan, tada mapan ko gatangan. Okay, ariglado, honey. Manote ka sa pulam. Imang, labaam tumandag dyan na urno nga underwear ko. Apay no labaam ngamin adagusan. Nukas di amalpas ka nga digaw, Sloyda. Mamin anumot lati mangigilgil ngay. Adda maturturay mo nga babaunan niya. Ay nagtal na ka. Tasikat ti adda turturay na. Laglagi pa, asaan na ka nga asawa ti amok. Tasaan na ka nga inkasar. Ni, nagturot ka matan nga mangibagay ti kasta kanyak. Apay, anyat pagkarkarit mo? Awan, ngum ibagbagak lang tirumbang. Saan aga po tababaunanak ditoy, katrabahok mat aminan. Saan ka abalda daw, Loyda? Iso at tumulong ka iti trabaho dito'y balay. Naay, Amin matlakit din ipatrabahom kanyak. Naglaing kan ngay. Nabiit ka pa ila dito'y abalay, ngam kunamlan asino kamatan amang ibaon-baon kanyak. ipulong ka kanerito. Papanawa mo na dyan nga babaunan rito. Ay, sana. Kasimet. At anak na suportaran na. Single mom ni Imang. Naglastog mat ngamin. Kaslaan nga ma'am ti pangibilbilangan na kanyak. Kasla babaunan ti trato na. Kas jay lang ti style na. Yung nasingpad na jay. Nagagad. Paspasurutam lata kumano ko Apay ngay nga siyak ti ag-adjust. Manjak mata. Naglayangan ngay. Sumurutak lang kanya mo no ada papanam. Jak kaya tag iyan ito'y balay. Sige, honey. Makaamu ka. Uwan niya. Nalpas kayon rito. Nalpasan ti laban. Ay, agmamalas sa kita. Nabakak. Nan, yawat mo man ta belt bag ko dita sa ang utilugan, Loyda. Ay, ala ka. Naibusa matanti binalon mo nga kwartam. Masapo lang makasumputak. Yawat mong tibag ko. Saan ta nga agawid, aging kadyak makasubot. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y balay, Loyda. Wanta masadutak nga sumurot ka ni rito jay piyastaan. Makaburing matagur uray ijay. Jakmat kaya tatagtalina di jay balay, tada jay swapa nga babaunan ijay. Ay, sinaamkit din da di alakay anak ko. Uray nagsinadan iti asawa na, ngam nagkasardalat ta. Apay aya apa kasi kuran nyo deta. Kakaiso na nga mayatan tibiyag ko. Di kutsin dato anak yun nanang. Magatang ko aminan nga kayat ko. Ni Robertaw, ti kayat ko aparakan ka. Nauma ako na iti agat baboy. Nagalas kat ti kasta nga ibagbaga mo, Loyda. Kadagpay sumat, agat baboy ni Roberto. Kat gagangay na tagtartarakan ka nga rod iti baboy.
Pagkasaryo kumapay dagijay ataraken na. Agkasara nga iso na. Kay kayat kun di agat manok tad adu ti kwarta na. Dakelain dagiti baboy mo anak ka. Ay, uwin tatang. Ay, nagsayang dagita ababoy. Imbis a pagkasaran nyo ka ni Loida. Saan ba natulay? Sana masayang dagito'y tatang. Taila ko, mate. Adan nakitulag amang gatang kadagitaw. Kasta. Ay, kinasaya at nga ron anak ka. Kaya no may dispose ko dagito'y, mga lakto man ti sa bali at taraan ni ikaw. Kadwak to ti gatangay, tagtaraka na man iti adaw. Tapnod dan to man ilako kaw. Apay nga kukurot ka rito? Awadan kwartak, Loida. Ha? No kasta? Imbabak mo amin di kwarta mi di kalman? Uwan nga rod. Ish, isardeng mo nga minante kasta nga bisyum. Agnegosyo kalangan. Uwan sa. Kasama lang ti pampanunutag. Iso nga ilakop dagiti ginatgatan ko adaga. Taday dya ti pagpunak iti negosyo. Ha? Ilako mamin? Sayang. Saan? Taado ang negosyo ti pangibautag iti mapaglakwak, darling. Atarito, damag ko analako yung dagijay ginatgatang yu adaga. Pudno ka deng? Uwan. Apa imang? Kwa, umutang ako matata. Tani, awan pang pa-check up ko iti anak ko. Kan uray danan ang kantatang ko. Agsakit da. Masapul amay hospital da. Aniya. Mano ti utangam? Uray 10,000 pesos ko matata. Pangaasiyo ko ma. Sige. Mabid lang arod. Agtalagakan ka imang. Iswasan na nanaskan nga agpapirmakan ka. Iswa di mo dadaalan ti panagtalagkukan ka. Naawatam. Wen tata, naawatak launay. Papanamanan rito. Apay nga inalam amin data naglakwa mi ti daga. Inak pagdublin da ito'y darling. Ay, ano masublian ti bisyum? Las da ito yun. Nakatagtagain na pag ngamin itisiping asabay ni Rabi. At nakanog igama ka may sasaba. Hindi kon, nagsiping ka nun. Kaya't nasawan, agdublitan yaman nga igamak. Anya? Ay, Di mo nga rudala namin nga kwarta mangibati ka. Di na isuro. Awan bibiyang mo iti daytoy, takwartak daytoy. Ha? Awan pakibiyangam ditoy na awatam. Apay ngagsangsangit ka nga simbang patrito? Awan tinaglakwak iti daga. Sinaur na ka! Sinaur na ka! Unak namin ka nga di mo sublian ti bisyum. Anya nga itadta? Awanan. Milyones si kwarta ka na pukaw. Awanan, Loida. Ni, apay nga gimimpake ka rito? Tulungan na nga gimpake. Tawanan day jay nga imang. May samad day jay. Kuna nangagbakasyon lang, di mo nagsubsublin. Sa paimutang kanyak. Mas dawak mo't ngamin kanyam Intad mo ti kwarta nga awan kasuratan nyo. Alaki din. Hagimpake kan, tabayadan danto'y balay ko. Ha? Anyan kayat mo nga sawan? Inlako kunto'y balay ko. Iswa pumanaw tan dito'y. Ni, apay ngay. Katpagyanan tangarudan ngay. Ijay balay yun Day, apay ngay nga inruar mo dagita kawas. Akin kawas ka dagita. Kawas ni reto. Masurunak. Insugal namanan di naglakwan na iti balay na. Awan nga pulos nagbati nga kwarta na. Anya? Ay, manjakon! Naumakan yanan. Sinakon ni reto na nang.
Ay, itatawanan ako. Rin akong pangananoloy na. Basol mo matlanga, nagtangkan ti ulom. No amok lang nga manugal ka idi, hangka kumangay nakaklon. Ikarik, ang balbaliw ako. Idya akong tibisyok. Tadtapay, nalakom aminan nga sanekwam sa kakundi kare. Ha? Anya nga'y tadtawa na na, kasla kakakaasin. Iso nga pumanaw kakit din, agsinatan. Ay, awan pagkawitak, Loida. Ay na, adu dagi dya kakabsat mo. Agkamang kakanya da, ta sigurado nga tulungan da ka. Sige, mapangkakit din. Nag-adumat gayam dagito, tarakan mo nga baboy mo, Roberto. Nay, saka magayam, Loida. Kumusta? Long time no siya. Wenta medyo busy aki tinapalabas nga lal daw. Ay, kasta. Wen Roberto, ilimok magkamat. Kan kapukpukis mo pay. Gimwa po ka. Nay. Ang damot tayo manggatang iti baboy ka. Ay, excuse me, Loida, Dak pa'y masangot, ti maki-istorya kang ka. Ta si kaswa man, nakiti customer ka. Kaslagin mo po nga karakaraw ni Roberto. Di mado te baboy na. Mado matan nga permiti tarakanan. Limawa pa yan dato kulungan ti baboy na. Adamanan si Mangpat nga lugan. Nay, pasensya ka na, balasang ka. Tadi na ka masangod dyan, anak ka. Tanay, agsasarunod dagiti customer na. Ay, nukasta. Customer namin dagita sumangsangpat, tata. Wayne, ay nagkurang tayo nga rudin dagiti lako na. Tayo madumot ang ti customer na. Aya? Ay, ilako namin dagitoy. Wayne, ang mangibati ka no iti sa nga pulo a baboy. Tapag kasaran na inton umay abulan. Ha? Ay, agkasar ni Roberto? Adan ayati nubya na, tata? Adan na. Manumot na bulan da. Kino kanayon nga umay dito'y balay jeep na. No makit-kitam tagparparada analabasit alugan di tabatog. Lugan ti jeep na dayjay. Aya. Adamat gaya jeep na. Kawain, ay nasingpet a balasang. Kinapintas mo't misti sa balasang. Ay, sige, tata, dapay gayam aramidak. Panawan kayon. Sige, balasang ka. Adamat gayam jeep nan. Apay ngay nga hanak nga inoray. Sayang. Aklunak manang biyanan. Oray nakidan na akidi ka ni Rito ngam sana napukaw tiriknak ken ni Roberto. Iso ang nasakita na akidi na amwakan ng asawa gaya man ti sigud a nobyo. Ngam, namiris kumatlaang awan karbangak a masakitan, tabasol kumatlaang ti amin. Banag a pagbababawyak iti kastaunay. Kat ita adan bukod a pamilya ni Roberto, kat napintasan ti panagbiagda asa nga pamilya. Ngam siyak pala sangak pailang aging gaita, kat makitang tangdanak ngaglaklakoy tinatangkan prutas, iti pwesto ti ulitag ko, ijay ilime. Alakastan, tuy pagayam mo, Loida. Nasaya at unay, tanaamiris mo ti bidot mo. Tangamin, nariga at tagdardarasudos ngagdesisyon. No dim ngagkakumangamin iti inam. Ang amala, di kansidiran ta nagbabawyam matan tinagbidutam. Alakat di kalat tamapukawan itinamnama tapatsyak. Adan tulat tadumtang napinta sa gasat para kan ka. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan. Ni pagayam Loida. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama, to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, ka Diyos tagnina, iti tonggal maysa. Ti
Iti pakasaritaan ngayon tayo ba sa ita, wano'y drama, kat manipod ka ni pagayam tayo nga gusto, sana pudpud no anaga. Dear man ang biyanang, kayat kuman nga istoryan ti stress ko, idin sang patanak ko tinobya na iti balay me. May stressak, tanaka sweet da iti tunggal maysa. Nang runakat saan damot na teenager, ngam grabe ti kinalailo da. Kat oray sa dino tayanda, kas jay latta ti jarda. Kat siyak ti mababain, gapoy ti kas jay nga style da. Rugyak nga rod, ti agsalaysan. Sige, agngangakan darling, tasubuan ka. Ha? Sige, darling. Anya. Nga ka ma, Jima. Tasubwang ka. Thank you, my darling. Nga, I love you. Nagbanglo ka. I love you tao. My darling Jima. Ay na nakabangbanglo ka, may. Nagpintas ka niyo. Antay kindin. Uray dito'y sangot ti panganan kag sinsinipit kayaw. Di kaila mabay ni tikas na kararamidan yaw. Uray kumano awanak mo akasagsango yaw. Di tatamat. Sweet kami nga raw. Hindi sa maragsakan kayo, ta sweet kami nga gasawa. Wen gabi lugar yung mata. Sana dito'y sangot ti panganan. Sige, ituloy tante mangan, Alvin. Tagaan na di asawa ni Alvin kabagis Agustaw. Taga kabangi-bang nga ilay kabagays. Kahit kano nga iti kasarda, insang put na mutan di nubya na iti balayaw. Ay, masuro na nga raw. Nagisang put iti babae ka wampay urnong na. Ha? Kanya usaran na nga agkasar. Aw makwarta na. Aw matarakin na ababoy apartenda ko ma. Ay kat dagdagam nga agtrabaho tapno makaurnong iti pagkasarda. Ay nadagdagdag ka bagays. Angem nalpas ka nung tay kontrata ti busda. Araramidan da apasdak ijay ilay. Kat sumapol iti sabali at trabaho Oh, jak amo iti dayjay akaanak am ka bagays. Adasad sadot na no daduma. Ay, nan, pautangan naman iti sardinas. Tawa masida di balay. Mabait lang nga raw kabagays. Darling, dumagas naman pa ita store. Agmerienda taman. Ay, sige, darling. Anya kaya mo ang merienda niya? Antik yakin istor dita. Yamam mo ka kang kuha Ay, kastaya. Ay, anay ko, nagsakit man ang dato sa Alvin, darling. Apa ngay? Ay, nalaka nga ron nga mabanog no kasto nga magmag na. Ish. Umay ka nga rin at ba ang kalangan, darling? Ibuat ka man. Ay na. Nagmayat gayam ti mauba. Nagmayat ti pilyang. Da kayo magayam. Ay na, na yan. Inubang matang tinubyang baraw. Wanantay ta, sweet kami ngamin nga gayan ayat. Jima, darling, bumabakan, way. Tagtugaw ka. Okay, darling. Ay, napaw. Ay, unantay, iso ni Jima, kaayan ayat ka. Ay, Jima, iso ni auntie nga Elvira. Hello, auntie. Hello, mat. Balasang ka. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y lugar, may. Wana, auntie, ta ito'y akon nga agiyan. Ha? Unantay, dito yan nga ni Jima. Agdin na kami akasagasawa. Ha? Apay, di kay pa'y lagkasaraya. May mayat kumamot laang agkasar kayo pa'y nga umuna. Saka ito agdan na. Ay, antay, nagpautang ka mga rod, iti pagkasaramay. Aw mga ming kwarta ni tatang. Ay nak, pangalaak ngay, iti pautang kaw kaanakan. Manumot lat maganganan siyak dito'y istor ko ngay. Umdas la paggatang ko iti para kusina may. Ay, kung ano ada may pautang niya. Ay, na, pag meriendahan da ka mga rod, antay, kamabising kamay. Nagkasar di ta ka aruba. Apay di kayo may albain. Intay makipangan, ta nagayap damay. Talaga nga umay kami tatang. Ikuyog ko ni Jima. Intay nga rudeng taldawin. Kaintap no umuna tayo itipila. Ay, mabisina ko.
Dato yan tiin na po, darling. Agnganga ka. Nga ka mo, daling. Ay na, kita anda tadagiti tattao ito kasaran. Bayam ida. Umapaldala siguro, isuakit kita anda ta. Itala siguro makakita da iti biri sweet nga gayan ayat. Ay, darling, kiss man, nga. Ay, unay daytan. Uray dito'y kasaran kasta jaryaw. Eh di kay lamabain. Kaslada kayon tinagkasar iti kasta nga itsuraan yaw. Naglawa tatugaw. Ngum sinaklot mo pa'y ni Jima. Ay na, madagas na iti kasto nga itsura, mitatang. Agayan ayat kami nga raw. Una, ngum ni nagaduti tao dito'y. Nakay tikit kita enda. Nakaisom na pa'y mo't ako mitkita ka na kayo. Ay na, maragsakan da siguro, Tay tadala makakita iti kasto'y kasweet nga gayan ayat. Ay, agawid kayon. Alain yun takang kanin nyo. Tayo di balay ti panganan nyo. Anda pa'y atiw yun atin ijer iti kasta lang ayaw. Sapay ko mga raw, tagtultuloy tekas di akin na sweet da Alvin kung tinubyan akabagays. Nalabas mo teraramitin da. Ay, siyak pa ti mapainaw. Ay na may mayat tikas di adyarda, ngamtay agap-apa da. Uray ko manutin ijer da. Ngam sa mat. Bakit kinlakay dan? Nasurukan at 30 titawan da. Ang may naaputakas latin ijer ti style da. Ay nakabagays, adaya binakatan kun innubingan kun ayat. Agin innayat da nga raw. Pati panganan nagsinsinubo da. Ay katalaga kasta, gagangay na kabagays. Nalabos mo tikas di nga style dagi di nga gayan ayat. Silang akitaan. Oy, apay manen aya. Anya manen ti pakasikuram si ka Ariana. Ha? Da Alvin kan jay nobya na. Nakasusweet da. Bakit kan lakay na? Ngamkas jay paylati style da. Agasam, nakaluganak iday di kalman. Agin inarakop dakit din ijay jeep. Di dalagbain. Ay na, selos mo lang dayta. Amok mo't anabayagan na crush mo ni Alvin. Ha? Pagan ano kumamot da ya tao. Nagangdud. Ha? Saan ngagdigdigaw? Oy, in fairness, managdigos itan. Manipod na agdaan iti nobya. Agpapukis pa yan. Kan agbangbang lupa yan iti car freshener. Nagbanglo. Uray pay, jaklat tapagan ano day ya lalaki. Tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Ay na, amamukan friend. Andal na ka man mat, tilay bagbagamot. Di uray agbaakak no ni Alvin ti maasawa. Ay masurunak lang iti style day ginubya na. Ha? Kaslada graraman ang naadaan iti kaayan-ayat. Uray nagaduti tao. Aglinlin na ilo da. Di dala mabaeng. Nay, magang kayo Anyat kukuhan nyo nga adwa. Na, agkinkinid day daki din. Hoy! Mangan kayon! Lumami isan titaraon. Kas kay lagin inarmanain. Untatang! Kas tati kinaswi, may kinijima. Kas lagin inaram kami pala itiri na may titunggal may isa. Ay, jaka mo kada kayaw. Ay, nalabos mo daytan. Alak man latikan na kaun tayo jay salas ti panganak. Ala, agkinkinid day kayo lata, aging kay kaya yaw. Asino dya kinuyog mo nga nakasurpan, Alvin? Ay, ni Julia day, jay. Kana kan di asawa ni uli tagkaw. Nairanala naggidang kami, naggapo di istor. So nagkuyog kami na, ha? Anay ko, Mike. Apay nga nagsipak ka? Apay niya mapapasama kang kajima? Gaputa siksikan na pintas. Kastaw na yan nga ragsak mo nga nakikuyog kanya na. Amok! Agayat kay tinadya nga babae tanapo daw, napintas kan seksi. Ay, saus, kuno barbar ka dami day, jay. Kadwami nga jam-jamming no daduma. Makitam dita! Ay, anay ko manay. Naglablabas ka. Sa po'y nagsakit ti si Pamaw. Babaero kamat gayam, Alvin. Jack lang paggarop. Ay. Ewan babae. Kano si kala nubiyak. Apay ko mga biro kakpayla iti sa balay. Kada kang ruday. Agsinadakit din. Nay, sa nakastaan. Basta agsinatan. Agawid ako ni Jayan me.
Tatang, ay pautangan daman iti pagplitek. Tasuruto ni Jima. Pimano kidin? Bayam no pumanaw. No dinan kayat, di mo ipilit na bagim kang kuana. Ay, nagpasugnod la dayay, tatang. Ay sinamon, naimon launay. Uray kumaano po nung adda babae, nga bawamay. Lambing na la kanya dayay. Ay na, sinamki din. Nagado ti babalasang dito lugar tayo. Mangkita kan, iti armam kadakwada. Sana dyan di mo unay am-am mo a babae. Ni Jima nga ro dayay yata. Ay, masapul asurota tinobiyang tayo aywak. Ang kurang lay ti ayayo dayay, tatang. Kag, pangalami ti pagplitim nga. Ay, kay nabumulod ako ni Auntie Elvira. Adda di tabalay tinobya, Malvain. Sana nagawin. Ay, nagpasyon tay. Ay, sige nga ro tayo na ayaban. Pagawid ako ni Jibalay. Apay, nagapa kayaw. Ha? Ay, saan? Adala ba si Ilkyu may? Gagangay ti agayan ayat, ha? Adala tatay pinasognod kas jay. Ha? Ay, isigay, tayo na iyawi din tinobya kan tay. Jima? Ay, Jima? Di ka matagtagari manipod si Mang Patali ti balay. Ay, kas ano kat jakmat la maurayan nga agkid daw ka iti sore. Gapo iti inaramid mo. Tapay sa nga ta si katirumbang agkid daw iti pamakawan. Tabidot ti atap mau. Awang makinapod no ti pababasol mo kanya. Awang mababaik. Si kaati agsuri. Si kaate agsure. Nuwinay. Sorry nga runay. Basta saan tangagsina. Sorry Jima. Promise. Jakon makikuyog iti ore asino ang babae. Tapno awang pagsilsilosa. Nya. Ha? Rombang lang. Tano ulit ang payda jay. Talaga nga sinaan kan, Alvin. Talaga kay di nga Jack Bula ka? Ano? Pati bakit patula? Nanay Elvira, makit-kitam ti makit-kitak. Panagpaiso ma. Ah, dayjim akan Alvin ti adda di takalsada. Nga Roger nagdadakal nga matat. Asaw na nga panang kita mitilegs ni nanay sayang. Ay, sos. Aga pa padamanang. Wan nga ron, kanayon matan ti panagapada. Galit. Ididamo, kasta unay aswit da. Ako namlan sa andan nga agapa apulos. Ngamita, agsasarunumat ng ti panagapada. Mani kay Jayan. Ang kagsubsoblen. Oo na yun nagitadwa. Pati di takalsada, agapada. Imbes nga ije balay dati pagapaan da. Talaga siguro akas ti ugali da anana. Tauray idi sweet da pailaang, uray di takalkalsada. Agsinsin naklod da. Imbes nga ije balay da kumalaang ti paglin na iluanda. Kasmat la ita. Uray sa dino ditan a lugar, no kayat dati agapa, mabalin lata. No kasta, inal daw nga agapada, kabagays. Ay, awan nga rot ka bagay. Marang-rengak. Di da pa ilaka nga rot agsina. Anyan, idi damaw, arig nakutunundan, gapo iti kinasweet da iti tunggal maysa. Apay, sandan asway. Saanan atakanayon da mga agapa nga road. Ay talaga ang makareng-reng da di balay. Sina di sina, ha? Tsaka ti karkari ka maun. Apay ti ko ng pagtatakko ng kadima. Kasta gaya ma. Sige, agsinatan. No umakmat lang kanayamon. Una tanda lalaki. Ibagbaga masak ti babaerong si kabagayam. Ay agtala ka. Awan ebidensyam. Diyak lang yung pagarup nga nag-alas te ugalim. Nalalas pa ti ugali ma, ha? Kung ano na ang makababae sa mic. Wan, agsinatan, andun. Nita, kung namilan na bang luka, Mike? Uri mamin ano ka mga gigaws nagangpap ka. Nakarkaro ka? Na, Di ka pagtututbras? padatalang. So di ka man kung didilaw si ka. Iwaragawag kung tupay ti kinaampa mau. Kawa na. Da talaga yam. Agwin na ragawag ta, Alvin. Bukas tabit la ka na yun ti panagapapayo, Alvin. Jima. Nasaysayat no agsina kailangan. No siya kayat ko. Nakarkaro pa'y akayak ko Jak pagan ano da ito'y ababay. Ala nga ron, agsina kayon. Itulod mo ni Jima iji lugar dalbain. Isublem kadagiti dadakkel na. Manjangay. Ang gawit ang isiso.
Bakit anin? Itultulob mo pa ilaan? Diyak agawid. Aging ka nga mo nga bayadan dya utang mo kanya, Alvin. Utang nga ibagbagamit. Anda ka utang ko kang kan. At adamat. Nalipatamayan dya utang mo kanya, kaya di agar-aram ka pa lang. 5,000 nga pisos da jay. Aging katatahan mo pa lang nga binabayadan. Wala, bayada mo Alvin. Tapno malpasan ti amin. Palangay. O magkwarta. Nukas na nga road, hanak pa nga agawawid. Aging ka nga di mo mabayadan dya utang mo kanya. Auntie, mabalin nga ito'y balayo pa lang ti pag-iyanak. Taurayak dya ibayad ni Alvin ni ti utang na kanyak. Ha? Nagsina kami nga minon. Hanak pa nga agawid, taurayak dya ibayad na. Kwa... Promise, auntie, tumulong nga kang trabaho ito'y balayo. Basta kasi andak ko makipagnadak pa lang kada kayo. Tano, makabayad ni Alvin, agawid akton. Ay, sige Okay lang, balasan ka. Amoy day dyan nga ikskaw. Nagalas ti ugali na. Naturay day dyan babay. Kinagsadaw. Basta yan. Saan la day ta? Amuyaw. Saan naman nagdigos day dyan babay? Hay! Nagangdawd da kayaw. Grabe! Ay, sus Alvin! No nagsina kayon, huston, di mon sarsaritan, itiliklikudan na. Kada makarbangak amang iwaragawag iti kinatao na. Apay parit ayan. Ngam inayat mo idi. Urekas kasano, naginayat kayo, sana ya. Idi aday ta. San itang? Agbabawi ka nakiayan ayak kang kuana. Nagalas ti ugali na. Noan niya man timbagbagan ni Alvin kada kayo, saan nga pudno dagijay? Saan kayo kung mga basta mamati kanya na? Katno iso natin nagmaditi ugali na. Ugali na dagijay nga ibagbagan na. Iso tinaang dud, saan nga siyak? Dito pagtututbras. Mas dawak nga ro diti bagyak, no apay nga kinayat ko day nga tao idi. Mangutang pa ya. Katno daw utang na kanyak nga hana nga binabayadan. Unay dayton nga style yu, Jima. Idi damo, nakaswiswit kayo. Ngam itatanagsina kayon. Agpinpin na dakas kayo matan. Basol na matlang nga. Katno iso tinang irugrugi. Ay na, no demon kayat ni Alvin, di kan sumanao. Agawid kan ije lugar yu. Saan anasaya at tikas tangar aramidin nyo. Respetuin nyo kumamot at itunggal maysa. Tadamot na saya at anapalabas yu. Ada nga rod matutang na kanyak. Iso nga hanak nga makapampanaw itoy. Apay aya nga man nakibiyang kamat nga babae ta. Ha? Urorayak ti bayad na. Sakto pumanaw. Madtoy, ti 5,000, Jima. Bayad akong ti utang ni Alvin kan ka, tapno makaawid kan iji lugar yaw. Tanay, saan na nasaya ti aramidin nyo iti anak ko. Agpimpinadakes kay mutin na dua. Madtoy. Ay, thank you tata. Sige nga rod, agawid akon. Malah, aganad ka iti panagawid mo. Ay, Alvin! Bumangon ka dita! Apay ayatatang. Nakasapsapa. Bumangon ka! Tayo karaduan di pagmula ni tinatang. Ha? Ang mula kay tinatang, tapno mabayadam di kwartak na bayad ko ni Jima. Apa iti ko nam libre day jay. Naglalay ngap. Day talag namnam ay tiyabaw. Tatang. Ala, agmurmuray ka, ta masapa kang agtrabaho. Sana mabalin ti kasta nga style mo. Agtrabaho ano kaya mo. Ay, sana mabalain. Agsalo kag kaman tanay lumakay kan. Isagana am ti masakbayam. Di mo ipanamnama amin kanyak talakaya kaun. Kentap no makatulong kamot diti balay. Ala, bangon! Uwan tatang. Kunak no dinak denggan ti anak ko ngem kaasi na tinungpal nakmet aging ga anak kay patakderan iti bukod na abalay. Nangasawa maten kat adan duangan anak na. Kat ti pagyamanak nasingpet tinagbalin nga asawa na. Kat agtintinulong da nga agtrab-trabaho para iti pamilyada. Alakastan tuy pagayam mo. Agusto.
Ala, nasaya at mat, napintas ti nagtungpalan ti anak mo. Talaga asa na maliklikan ti panagapa dagiti agpartner, no agpada dagitoy anangato ti pride na. No awan agpakumbaba kadakwada. Iso at ibagsak na talaga asina. Kat kasta tinapasamak iti anak mo, kan iti mo na anubya na. Angem sana balay, tapasit laangan tinapalabas dagijay. Ala papagayam, ditaan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Pagayam Agusto. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! In your nose para iti script, ti Pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo. Amen. Manipod kani Pagayam tayo Brenda sa napudpud no anagan. Tintay ba sa wano drama ita kanito. Dear Manang Biyanang, may saak a housewife. Agtrab-trabaho ti asawak iti kumpanya iti lugar me. Awan balay me iso nga agab-abang kami iti apartment. At di kumare kakadwami nga agab-abang. Kat kastaunay ti apal ko kankwana, takanayon arigalwan ti asawa na itagduduma a kagawaan. Idinto ta nila kay ko, kat di nakrigrigalwan. Rogyak nga rod, ti agsalaysa. Adda na sa pulan nila kay ko apagakaran me. Kat adda pa'y bakante ayunit. Amangan no kaya ti sumurot kada kami, Mari Brenda. Ha? Mano ti abang? Amangan no nangina. Parihas mo lang diti pag-abangan tayo, amare. Kan nalawlawa pa ijay, kan asidagita yan ti trabaho dagiti asawa ta. Kasta aya. Ay sige man nga rod. Tapno agkakadwa tayo latta, Maritina. Jakmit la kayat dito yun. Kajak kadot-dotan ti landlady tayo. Nagalas ti ugali na. Singir a singir, nga uray saan mi pa'y adjudate. Sige nga ron, ibagam kan nila kay mo ta sumurot kayon kada kami, no kaya na. Why, nakita ko, hindi pagkakaranda paribirtao, bakit? Kahit napintas. Gaway, nalawlawa. Kinasidag iti ayan, ti trabaho, may kini paribirtao. Mabalin na pagnaan. Sige nga rod, agimpaki tayo matan, lakay. Taumakar tayo matan. Jak kayat dito yun, nauma ako. Wow! Nagpintas matan dito mare. Naglawat ti arubayan da. At dapay basit ako dito'y amabalin a pagistambayan. Day tamot ti may sana gustuak dito'y mare. Nalawat ti pagtaray-tarayan nagiti anak tayo dito'y. Kan upat layo ni ti papaabangan da. Sana kasi tinagapuan tayo ang nagado ayo ni ti papaabangan da. Iso ang nagado tayo a borders day jay. Nagmayat matan. Asidag pa'y ijay ili ko naman. Wen amara eh. Ina! Ah. Hindi ka man pa kayo. Takitaan ito'y ginatang ko abag mo. Magustuhan. Ay, mabitla ang mare ah. Ay na, adaman pa sa lubong ta asawa ko. Sige. Ay, sana all. Ay, sana all. Adda ka na yun pa sa lubong ti mister na nusumangpon. Apay, hindi ka matagtagaray, bakay? Kaslan na liday ka. Di mo sa magustuhan, dahil ito yung makarantay, balay. Magusto klakay. Iso na lang ta. Ay, adda manin pasarabo ni Pariberto kin ni bakit na. Anya ko nam. Anya? Ninginaan abag. Ha? Impakita ni Tina ti presyo jay bag na. Nagnina. Agbalor iti 5,000 pesos. Ha? Nagninang mo edeta bagay? Kasla mo preso, ti kaldingan. Unangam nagpintas. Duat isipor na. Kan adapay isling na. Ay, kaanon to nga ta makapagbagak iti kasjay kapintas. Pasigmat alalakaan kan lokal dagiti bag ko. Ay na, sana dagita ti importante, bakit? Maumaam tumula dagita. Kan, di makabalan agumatang itikas ta kangina. Bab!
Apay ngay ni Berto. Kabailan na mo ti gumatang para kinibakot na. Ha? Kat agpada kayo mo't lay ti sweldo. Kabailan mo't kumaala Ay, kay. kwa. Asan adagita? Tinapatag kanya. Kuna mo. Kaya maiturad, ti gumatang iti kasta kangina abag. Bay-bay amiga, Di ka tumutulag kadakwana. Ay, wang. Nagsweldo kam kaya mahin. At iti sweldo ba kay? Dahito laang. No niya mayawak kang kakayamanan. Umdas mo dahita nga allowance tayo iti 15 days. Mala, idulin mo ki. Dahil ba kay? Tayong kanto makichinta yung tumbigan. Maritina, umayak man. Simbra kaklatan tanakalukat matiri daw yun. Ay, Mare, kita man daytoy. Kita. Ala, nagpintasan awalit dayta. Wen, kadwa jay bagko a ginatang nila kay ko. Ay na, nagmayat sika. Naglukay ti siper na numalukatan. Ay, naimbag man. Barbaro man ang tiwalit mo, Mare. Ay, no kayat mo, itid ko kan kantay daan awalit ko. Daytan, kukwam daytan. Ay kan, agyaman nakmanan Sakmatan ti pangtidam kadagit idaan agamit mo. Ay, ka talaga kasta, Amaray. Mabalin ko kung mga ilako iti online daytang masyanak magkang ka. Isu nga alamon, kukwamon. Ay, agyaman nak Maritina. Naimbag ka pa'y, takanayon na ka nga igatangan nila kay mo. Ngam siya, pulos. Kandi na ititid amin kanyak ti sweldo na, Maray. Nabayagan akas na. Isu nga ang problema Ni, apay nga Kano siya kakumpleto mo ti sweldo nila kay kung ay rimrimit na kanyak. Kalpasan na may rimit na, ikakmut ni ti allowance na. Ay, paliw ka, Maray. Amangan mo no da sa bali apang pangtadan nila kay mo iti sweldo na. Ha? Kas tanga-tangag pa isa? Ay, agpaliw ka, Maray. Amangan no iso adi na ka maigatangan iti gamit mo. Taamangan mo no da sa bali nga igatkatangan na. Anya? Ay, narikat ti kasta, Brent. Ay, di ka pa'y lagsang sangit, Maray. Palutputan pa na imbag di asawam. Paliiwam pa'y. Kano na panagnagkamapod no ti atap ko, sakan to agsangit. Mariknak kami ng ti sakit ti maisukat, Mare. Apay nga tano bilang lang. Katawan matiam mo kapag kurkurangak kan ko anak. Nalaingak mat ngagluto. Kanayon ak matanabanglo. Kan nadalos mat ti panaglabak. Ngalala, paliiwam to pa na imbag di asawa, Mare. Inso, ibagammantag paiso kanya. Nagpaiso nga? Maumuma ka ka din kanyak nga asawam. Nga may data nga bagbagamay. Sungbatam ti sa ludsud ko. Na, Maumuma kan kanyak nga asawam. hapay ko maumaaking kay. Kaya ayateng ka. Kap na kang nga asawa. Inso, San man atila pang panunutan? Amo abisyak iti trabaho. Di masangot ag babae. Maturog taki ding. Tamasapak manan nga agtrabaho intong bigat. Ada meeting medyo opisina intong bigat. Ala pa kay. Good night. kinitak ti wallet na itay. Ngam 300 matlat karga na akwarta. Papapil mat dagiti karga ti wallet na. Pudno nga tatimbaga ni Maritina kanya. Nga adda sa bali apang ipanan na iti daduma sweldo na. Tano kwenta ag ti sweldo na. Kagudwala ang tititid na kanya. Pangip-ipanan na ngay iti kagudwa. Apay nga imay ta dito'y mo, Alberto, lakay. Anya taramidan ta dito'y. Ditoy, sumrek ta ditoy. Ni, pagtagilakwan mo titiril-rilo dito'y lakay. Wen, daanan tarilong bakay. Isu-asu ka tamon. Ay, talaga? Ay na, talaga nakadungdungo kang asawa, Berto. Agyaman na ka. Ala. Mangpili ka niti kayat mo arilaw, tagatangin ta. Urean niya arilaw. Basta,
kabailan ti budget Sige, kat agyaman naglakay. Lukatan tinsang pagkubakay. Ha? Anya day talakay. Ay, lukatan Blouse mat day toy. Why? Ginatang ko para kang ka. Ha? Saan mat nga agat brand nyo ti angot na? Sana talaga Tawag-wag. Anya? Isu nga ano sa alaban bakay. Taga-wag-wag. Ang day, napintas day tablaws. Bagay mau. Nagpintas mo tablaws mon, mare. Kabarbaron saa. Wen mare, kabarbaro alaba. Ngamin wag-wag day toy. Ha? Ala, ay sus, di kagpadbado iti kasta, mare. Maakaran ka itang lit. Ha? Awan mo't angot na day toy mare. Awan pa'y itaa ngamin to nagbaybayagan dan tumaangot mon. Napadas ko ngamin idigim mata nga kiti kastakot. Bimbang si tikilikilik. Saan mo't siguro nga amin, mare? At dala siguro dagitay na ilaok. Ngam saan nga amin? Basta, no siyak man jakon. Nadidigra akon, mare. Unay mo da jala kay mon. Di na pa'y maiturad mo ti kumatang iti brand niyo. Manomot lay jay multi-brand niyo nga kakastangay. Sa nga ribo lang. Apa, isag mamano day taya. 80 pesos ka no, mare. Ay na, una yan. Nagkirmuta talaga di asawam. Uno saan? Ay, ang mga nupod no ti atap ko, maray. Andan samo sa bali nga igat-gatangan na iti brand nyo agamit. Pinalutpot kun ti asawak, mare. Awan ka no, mat babae na. Apay, aklunan na nga raw. Ha? Daya mo mga klon iti basol na. Isa paliiwa man na imbag di asawam. Sa bali ti madlaw ko kang kuana. Imutan na kakang asawa mo. Agpadada mo ti sweldo kan nila kay ko. Nga mapay nga yakas tala ang ti magatang na parakan ka. Nag-take out iti pangrabyan tayo. Tapno di ka naglutaw, bakay? Ay, wen man lakay tani. Nabambano ka naglaba. Ay kaibagam, no di mo kabailan, mga lata iti katulong. Ha? Apay? Adaom da sa panangdan ta iti agbalin na katulong aya. Ay kadada. Ay, sige mangarod lakay. Tani, nabuslon iti bano dagiti anak ta. Sukat dala, sukat. Sige, tayo bakto tayo ikit ko akasinsin ni tatang ko. Aglibak iti trabaho. Tasukunak ni ikit ko. Nakalib mo ni Pare Berto iti trabaho na bakay. Wan, tamapan na kanusukunan tay agbalin a katulong da. Ha? Ay, malada ka no katulong da? Wan, inso. Ay, sana all may katulong. Agday ka man, ay? Umapal ka man ako na, Nagmayat nga min tibiyag da maritina. Nanamay, agkatulong.